Hello bayarok ang tini norong ni bagai kaisa biti bilai no nangmani tubkha o biti hinke sini bua sawai thui phainai bua dorok mani bagai o biti bilai no nango o biti ni yarok no sung soginai tui kutungo rogoinai bukugo sakokha hinke bukuk rizabok haingai bua oste ka hamu tei bini yarok no sung tuyo rukpru a tui bok sakmi phainai langnai hinke se o biti asol ungo o biti no norok kaham ke sini di belai bo rizabok o biti bolong rogo man thogo o biti no norok bolong nai thugui nai di norok mannai. Hello guys, stay norok ani Kobrok Ayurvedic Technical YouTube channel norok kai subscribe kai di kai bell icon bo sindi norok ani YouTube channel norok nai tungdi norok bagam ke video ka tu nai norok nai tungdi ani video